Hello Friends und habe die Ehre. Wir sind zurück bei Creativerse. Und es ist wieder an der Zeit zum Basteln und Bauen. Denn zum Bauen gibt's immer was. Ja, pass auf, zum Warmwerden. Da möcht ich da drinnen ein Wasserbecken haben. Da in die Mitte einer. Und so mach ich das mit dem Mineralwasser. Dann kann ich mich immer heilen. Pass auf. Da muss allerdings der weg da. Mein Teleporter. Den Pflanzenholz pflanz ich da her. Da steht er gut. Ja, pass auf, mein Wasser. Hab ich's dabei? Corrupted Water. Weil da hauen wir das weg. Die Suppen braucht keiner. Ja, wie schaut da aus? Mein schön Pflaster, gell? Kann sich sehen lassen. Pass auf. Schwein, wie schaut denn aus? Außer du, gell? Da geht nicht einer. Grad die Frage, wie viel brauchst denn? Nimm mal mit 10. Langt das? Passt, oder? Du gehst, Schwein. Also, wie gesagt. Wenn der fehlt, wird er erschlagen. Ein Rezept, da ja. Mossy Ashenwood. Ja, wenn er meint. Jetzt is grad die Frage, wie mach ich das? Dass die da rieselt. Auf jeden Fall bräuchte man ein Becken, gell? Aber Lamperl. Da mein ich, muss weg. Also, wer pfeift nur so auf seine Trompeten? Ja, dann mach ich dann, wart einmal. Der is weg, oder? Der Beckenrand. Und da will ich nimmi mit den Stone Block haben. Da drumherum den Stone Floor. Ja, wie gesagt, das. Und drunter mach ich das Gleiche. Und, passt das? Aber nach droben. Das is die große Frage, wie du das machst. Hey Mann, wie schaut denn aus? Hat er ein Dach dabei? Nein. Grad ein Schnittel. Meine Futterkiste? Wo da? So, wie schaut da aus? Bestens, oder? Da is meine Monsterfalle. Wie schaut denn aus? Hat da jemand sein Brötel drin? Nein. Ich glaub, die muss ich noch ein bissel modifizieren. Passiert natürlich alles auf Zufall, gell? Okay, locker. Hat er ein Dach für mich? Bei Dach und Treppen oder was? Eventuell. Der Stonewall. Nehmen wir das, oder? Gunpowder. Hab ich so viel dabei? Kann nicht sein. Ja, Explosives. Wie schaut denn aus? Lass mol des do. Wobei, des moin ich, brauch ich noch, oder? Eventuell. Aber Magnetite. Den moin ich, brauch ich net. Und die Logs, brauchst die noch? Sherwood, lass ich aa do. Elderwood. Bleibt aa do. Jetzt emol. Alla, Buam, Dier zu. Meine depperten Schalter hab ich noch net gecraftet, gell? Noch net dazugekommen. Wenn ich des so mache. Do drei. Und do rum drei. Do wart dazu, gell? Pass auf, was du machst. Den fängst du e bissel auf, gell? Pass auf, steht des? Passt, oder? Dann hätt ich do jetzt mein Becken. Aber so, mir müssen des dann so beziehen. Wenn du des so machst, ha? Eine kleine Überdachung auf jeder Seite. Freunde, marsch zurück ins Lager. Wobei, ich hätt ja einen Teleport, oder? Haben wir gesagt. Da geht's ja flotter. So, pass auf, zum Vergleich. Da Holz, wart emol. Des nochmol so. Und, was sagst? Oder gefällt dir des besser? Und da seitlich dann mal e bissel abrunden. Eventuell. Ja, sag mal, du Kruzifix, was ist denn da los? Ja, seid ihr des Wahnsinns? Der ist Ungeziefer in der Wohnung. Levi, wo bist denn? Levi! Ich lieg im Bett, mol wetten. Alles drum. Un das Levi war fort. Hat sich versteckt. Damit's keiner da schluckt. Un Levi, bist du getürmt? Könnte sei, oder? Hey, ich sag dir eins. Ich mach da grad aa rei. Ich mach en geschickter. Aber grad die Frage, mit Stein oder Holz? Hey, fix. Un, is die besser? Oder Meister, wart einmal. Alternative. Die Alternative lautet mit Slabs. Da Slabs drüber, ha? Is die geschickter? Wenn du die noch oben ziehst, ha? Was sagst du denn dann? Oh, da is jetzt viel, ha? Oder gefällt dir das besser? Ich sag mal, das is besser, ha? Wenn er so ausschaut. Weil dann kannst du fleißig baden gehen. Geht das? Dann kriegt man eine gepflegte Heilung. Möcht ich noch en Zaun haben? Eher nicht, oder? Ich glaub, dann wird's ein bissel zu viel. Und meine Lämpchen, wie findest du das da? Beschissen, oder? Man könnte aber hier ein bissel beleuchten, oder? Pass auf, ein Kloß drauf, dann passt das. Hat er so glitzert? Hab ich blaue Lampen dabei? Niki. Und was sagst du denn? Besser, oder? Eine deutliche Verbesserung, tät ich sagen. Ja, pass auf, Mann. Das hab ich schon mal modifiziert. Und der nächste Plan ist, wir reisen wieder ins Gebirge. Zur Berghütte. Pass auf, doch brauch ich nimmer. Ja, Levi, da bist du. Luder. Alter, wie liegt die da drin? Krieg ich's noch? Nein. Jetzt wollt ich, was wollt ich denn? Mein Wasser, lass dich doch. Wobei, brauchst du Sommer im Gebirge? Immer schon. Wenn, dann kann ich's immer noch holen. Aber wir benötigen einen Bagger, tät ich sagen. Ja, dann machst du mal acht Stück. Okay, Mann, wir reisen jetzt in den Bunker. Die Füchse kemmen schun aus. Hey, das is ja. Beim Sonnenuntergang. Da is der Rainbow. Und wie schaut aus, gefällt dir das noch? Muss passen, oder? Und dann haben wir gesagt, da drüben könnte man theoretisch eine Terrasse bauen. Da haben wir das drum, da brauchst du es noch. Wahrscheinlich nimmer. Aber jetzt mal noch so ein bissel grün. Damit ein bissel freundlicher wird. So, pass auf. Zwei Blöcke Brot. Langt dir das oder möchtest drei haben? Ja, willst du drei Blöcke? Ich sag mal ja. Ich glaub, ist ein bissel bequemer mit drei Blöcken. Und darum könnte man, warte mal. Ja, wieso, da pflanzt en Baum her. Man müsste grad da unten noch ein bissel laufen. Sonst schaut es ein bissel unnatürlich aus. Ich mein, ist ja eine unscheinbare Berghütte, gell? Mit dem geheimen Zugang zum Bunker. Pass auf, erst einmal bist du hier, ha? So, da rum liegt der Peakstone. Aber die Terrasse. Wie machst denn die? Möchtest du über die ganze Seit machen? Oder grad ein Teil da vorne, ha? Oder ein bissel mittig? Ja, da müsste man den Weg rum, ha? Den man, ich kann dann stören. Und wie schaut denn aus? Soundtrack? Gibt kein mehr. Pass auf, das wird der Zugang. Wie schaut denn da aus? Mein Dach hab ich natürlich nicht dabei. Wobei, ein bissel was. Ja, das Roof. Wieder drum. Was sagst du, möchtest du einen Balken haben? Aber dort droben. Das bringt ja nimmer. Also mit Müh un Not kannt das ausgehe, ha? Komischerweise. Meistens geht der nicht aus. Pass auf, der Schlamassel do, ha? So, passt, gell? Aber drin. Wobei, im Grunde kann's mir wurscht sei. Weil kein Schwan sieht. So, pass auf. Lamperl. Hängen Sie mal da auf. Der Zugang zur Terrasse. Wie machst du denn? Ah, da rum. Aber den mach ich mit Holzslabs, tät ich sagen. Hey, das machst du so. Bis da her, tät ich sagen. Dann gehn mer um. Aber ich sag mal nicht so weit, oder? Vier Blöcke breit. Geht das? Dann hat er eine saugeile Terrassen. Hat en Zaun dabei? Schon, oder? Aber passt er dir? Das hab ich ein Dirndl, hab ich auch, oder? Woodgate, jawohl. Pass auf, Miss Woodgate. Ah, da her. Geht das? Hat Zugang. Aber da rum. Mal noch ein bissel grün. Und was sagt jetzt? Bei dem ganzen Gepfeife? Bei der Tür hab ich gehabt. Die grüne da. Da soll mer jetzt hauen. Denn wir brauchen nur nach unten eine Stütze. Was hast denn du? Der Blockphaser. Der Mob-Spawner. Lot-Spawner. Red Mosaic Tile Wall. Der Flower Pot. Aber ich wollt ja eigentlich en Zaun. Oh, Zäunchen, wo bist denn? Pass auf, die Stütze nach unten. Wobei, da brauch ich, wart einmal, da brauch ich en Block. Da brauch ich auch einen. Ein Blöckchen. Der do hier. Ja, ich sag, du, der Soundtrack lässt halt zu wünschen übrig. Beschwerden an den DJ. Was is, der baut nix, der baut so was. Balla, die verschwindt do. Ja, die do unten. So, do gibt's eine Mitte. Do liegt's uff, gell? Nein Brot. Der wird bei fünf immer in de Mitte, oder? Und da war die Mitte. Pass mer uff. Wie schaut des aus? Schaut bescheuert aus. Oder geht noch? Wobei, es geht noch. Wobei die lange Schnitte e bissel zu matsch sein könnt. Bissel zu matsch. Und bissel besser, schon, oder? Passt, oder? Hätt ich gesagt. Wie schaut's denn auf der Karten aus? Bissel sieht man's, gell? Aber Freunde, hört mer e bissel Reggae. Zum Warmwerden. Ja, pass auf, ein Treppchen. Also passen tät uns, gell, aber oder möcht drei haben? Eine Dreiertreppe do uff. Aber man könnte dann den Teleporter vielleicht oben pflanzen, ha? Oder möcht ich in der Hütte haben? Da sind wir da drunter. Ich muss ein bissel aufhören. So, meine lochen die aus. Pass auf, siehst du da dazwischen?